Sungsani mara
Nungle maya guna, nungle khayo mana, nungle ham. Ya pango kai toni samai tini le suman ka, nang mani po hano padi sung kolana, paya padi masana. Kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai. Kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphayo. Hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nai. Suhawo kai to, ni sung sasa, sangsara kasa ma pangpa, padi sung ba, sorry ra ba. Subrai sawasno sandi mannai naitodi noknai dogar bodi phiyogi rejaknai hanai tan hinba sung sanna musung maslai bos sungno kaham hamari rena seng musung jakkubo Pandani pelawo olang mani khorang pandanai tonai jotto khapani takukti bukuk sono anghaina hai hamjak mate chibai roi tinini pandawo lam sokja phio norokno jotto na hambai o pandano nai mani bagai kaitani kok thairokno khnarogui srungrogui tomani bagai norokno belaike hambai teibo om haikhe naidi kaitani kok thairokno khnarogdi srungrogdi akin nungno hamari mannai tei kwbangma kaitani kok thai busia tomarokno nung busirogui manwana norokni sungmari rok suri mungbo tangrok tongkhe chono sahor baijadi chonarokni bagai suri nai tinike jong khnalaibano samai kwsamni no Zakaria bijap Ramsi tangsani simi tangnui jorano tui oro jong khnalainai kai tor sananaio jongno bono poitok khlaidi bini thanio bukha beradi hnoi chini nangmarokno bono simino sanlaidi hnoi bo musungjago pe naio mai borphru watui sandi bothai kolomjak khlainani bagui watui mesem sandi hnoi chini kaitor chono sawo Israel sarokno simi saya jong jotto bono poitok khlainai rokno bo hamjagui saw kaitor sananaio bono jora gothogrui sanna röngrogdi hnoi bo hno kaitor se nokbar bangbar chumui rokno komthingui tongo angno norokno soi jorao bebag rui tongo hnoi kaitor saiman runani naio jong jotto boni busarokno kaitor jottono baksa khe naikolui tongo bini thanio jotto borokno baksa hnoi jong tabok khnanani thangui tongo phaidi okok thairokno jong tabok kaham khe swayu sukrobui salainai khnanglainai srunglainai tamokhe resam tangsa sigang khnai bukhano tiyar khlai nalaigrana
Nawi tontonai khapani kicing no ang tinini olangmani kharang pandawo mathanai sa subra Jisu Kristoni mangkatharbai khapang yapari lam sok japio kicing tinini pandawo kicing khnalaiwana tisranglaiwana semai kecamni na Zakaria bicap rem chini tang senesmit tang na jarana tiwi khnawi tontonai khapani kicing rem chukuo jeng nuklaikha Israel ni salgra bai phaicing ni bogra ha bai salsi bai phaicing ni bogra ha haino hai phirokui tubu jakbai phinai phiokui tei kaitor borokno buskang ni salo boni samongo thepa bainai tei hayong ni bebak dopharok ni thani o borok osai hai ke samang tangbainai afru nei jeng rem chuko nuklaikha Juda bai Israel piring poroi ma ang bainai tei haino hai buthu khlaijak bai phinai Zakaria bicap rem chini tang saos jeng tama swijak tong khuktangi nalegrasioni kicing oro jeng swijak nogo norok watui mol ni paithak bukhago subrai ni thani watui sanlaidi subrai phoirang snamnaisya bo borokno watui kabang maronai joto borokni panthor wona jabra ronai nei jengoro swijak nuklaio kicing o butang abo rem chukuni kok bokoso khose o hawo Kristo bisi saisani bagui bugraha snam phaipru khi bebakna alida angnai khnawi tontonai khapani kicing o hawo Kristo bisi saisani bagui jepru bugraha snam phainai afru bebakna alidangnai khnawi tontonai khapani kicing nang singni mano boprobu a Kristoni bugraha bisi saisa o hasako ungphainai nei khnai tontonai khapani kicing jeng thangnai pandarogo bwsalaikha abono teiwi subrai Jisu Kristo puila motha no o hani khagui molphilei tisait langranai aboni ulo bisi sni tektobai tektokotor ungnai o hawo tei a tektokotor bisi sni niyagulo paikheno o Kristoni bisi saisa mol o hawo phaiphinai afru a motha molphilei tisait langjaknai rok subrai Jisu Kristoni bihi engui bobai baksa o hawo ongkhorui phaibai phinai afru o hawo bebakna alaidangnai khaksang mung tongthok mung kuplung nai khnai tontonai khapani kicing tumo no nung a bisi saisa subrai Jisu Kristoni molo boni bugraha ni molo nung bobai tongwinani muchung khangkhe nang tabuk no subrai Jisu Kristono poito khlaidi tabuk no nang nini bukhano slai rukdi nini bebak sumsok tamarok no tabuk no nang boni thani yapari ro rukdi taun hinba bopro bo mothano molphil nani phainai abo kebo saimanya obo tango watui nicheng nuklaimani abo soisoi watui ne kicing naidi hawo tongnai Israel sorokno kaitor hawo tongphuni hamari nona ronai nei kok ruo khnawi tongnai khapani kicing chini subrai kaitor jeng joto bororokno jeno ronai nei kok ruo abo nono boroi mano khnai tongnai khapani kicing subrai kaitor nono bo haine o hawo tongphroni hamari roi mano nini chamang namang watui nokbar bebak nini soi jarao bo roi mano chini kaitor bebak no
boni yak bai kolui tongo nai kolui tui dolui tui chapui tongo mothano kibo hawo tongpruni hamari no ronai nei kok roya pholani hamari no se ronai nei bo gorseo khana jona khapani kiching haifano kai torbo rowi mano hamari peltung bai watui tei sharok Israel hawo belai samang nangmani tei abo belai hamari kotor borokni thaniwo abo Eden thaiblong haise engibu tongota tabokni molokhe a hawo bo sokphai jagba boro malai Israel hawo agi nihai krikha Eden thaiblong no kosol khe peltung bai watui tisharok tongmarok krikha tabok rasai thangkha aro watui se walia aboni bisingtui aro bu sokphai jag nei saimano chung khnai tongjanai khapani kiching watui satung jorawo haw sokphai angkhe wan sugui nasti abo kaitor nibus sokphai mani se nei borok kaitor no jepru sinia kaitor no kiria sumsok khlaibaio aprukhe kaitor satung no jorawo tungroya eba satung kutungma khlainai watui jorawo roya rasajak khlainai aba haikhe kaitor borok no busthumo satung watui rokni bisingtui Israel dofa kaitorni koknaya sumsok khlailaiwo aboni bagino kaitor borokni hano tabok rasajak khlai reiruwo Arab songrokni ultrobo Israel songrok kalaiwo tui manlaya angthaniwo khnai tongnai khapani kiching hayongo Arab songrokno mamlaisai tui manlai yakuk aboni olokhe Israel songrok baikhe teisa tui manno abose borokni je rupano sakthar mung khnai tongnai khapani kiching jeng saimano tui angkha jeng borokni langmano majunai abono se adofa tini manlailia agi wa aro tui riori se tongo tuima kabangma borokni thani tui manna bagi mamlaisai klai kuk lama angkha kaitoni thani khagi philmang khnai tongnai khapani kiching a Israel dofa songrok tabuk phana kaitor no kirinas dengkhe kaitoni thani khagi philka angkhe kaitor borokni hawo peltung tui tuimuk tuisa tuima kwangma bo tabuk phana roimano robo ronai tin nai singi wo tongo kaitor tamangkhe Israel dofa songrok kaitoni thani bakhaki phillaiya abo se borokni chaya borokni hamari no kasoi tongkha borok saiman bainai hawo tongpruni hamari no watui manmani bisingtui tamangkhe borok kaitoni thani kiphillaiya aboni bagine borokni hawo watuibu sokphai philiya phirogui phai philiya borok sabayo watui phaipikha nei tabuk abo kubui no tamangkhe tunglani molo aro tui thaklaiya kho tabuk jarabo Kristo ohawo bugraha snam phaiphrule ohayongo bugraha snam phaiphrule kaitor borokno watui kwbangma ronaitei panthor khrang sarawi ronai jabra bobra rokbai mal mata rokni jajaknai jabra bobra kwbangma khlai ronai ni kaitor sao tamni hinba tekto kotor ni jorao Israel dofa kwbangma subrai Jisu Kristono sininai masianai aboni bagui borok a subrai Jisu Kristoni bisi saisa molo sogui bainai tei kaitorni hamari na borok haino hai manbai phinai maithai muithai tei buphang waphang rokni bagui nangma jora tui afru tui manthok sinai khanawi tongnai khapani kiching a subrai Jisu Kristoni bugraha bisi saisani mol
aro kap mung kere mok mung kere tong thok mung bai khak sang mung simino kuplang nai omo soi se watui manmani kok se sawi tongo ang aro soi se watui na wanai kho jengbo watui pholani samungni bo mari abo haikene Joel diary bu sawote gobon bijap bu saw Joel bijap rem ni tang ni chi charwo jeng nogo a soi soi watui hani kaham ni bagai wa mahai pholani watui eba phola kathar loklai jakmang a borok rokni pholani langmani kaham ni bagai ne samang khlayo nei jeng oro noklayo Joel by Zakarian ni kok diary wo buskang ni bisi saisana tebi srai sajak kok tongo asalo kaiton ni phola kathar loklai jaknai aboni bagi watui no tebi kok yareng thainai tongo kok mung thainai tongo tabo butang tang nayo khecheng busni kok se noklai phionai kaidor paithak salni bagi borokno phan rakri rana muchung phana bo borokno bisi saisa wo tubuna khawo muchung phana borokni bisingo mungsa chaya tongrukui tongma tongkho Israel sorokni toma chaya tong abo bo tabokne yaksei sului phunoknai a dofani chaya tongrukui tongma angkha takjak mataino khulummang khanawi tongjanai khapani kichi Israel dofa songrok kaitorno khulumyai kaitorno suriyai takjak mataino se khulumlayo surlayo hake kaitor bai haksalma anglaikha aboni bagine borokni hawo asukni birman asukni hamari kri ango sraimang kaplang ango khanai tongjanai khapani kichi matai tagi ta khulumdi tamni hinba abo nono mathangi maya nono snamnai angkha kaitor se khanawi tongjanai khapani kiching nang kaitor no se suridi kaitor no se khulumdi tebo abo nono nayo tabo kiching Zakaria bijap rem chini tangni o thanglai sona ora chung sijano kiching tamni hinba takjak matai rok samang chuk yakok salai baikha yapha nainai rok kheba tatal nokmang noklai baikha tei imangni kok nei tatal na salai baikha samango chukya bai borok no khaksang rona nailaibo aboni bagina borok mera bodol rok hai pisar piring angai thangbaikha tamni hinba mera marak naisa krikha nichung ro Zakaria bijap remchini tangniyo seijak no kiching takjak matai abo sana thangkhe teraphim se nukhung khungsani matai se klayo abo noksurago tongjaknai matai se klayo abo khnai dongjanai khapani kiching tomono nang noksurago matai omhai khe torwi tongkhong khe tabokno khibiwi rodi tamni hinba chini kaitor bonayo bose nokni bubakra angai tongnani bose nini nukhungno nono naikole yaktole teinani bo muchungjago elambago a matai rokni kok kwakma sijak tongo nang muito mankhana Jacob boni bukaka bai gothok laiya anglaipru boboni bihik khorok nei Leah bai Rachel no yakari kabukha nogo boyakari kabumanma bai belai jutse jajakha olokhe Rachel bupha Laban ni noksuni matai takjak no tubui phaijakata Jacob ni aro thangnani tabok nuju hnei ha bisingo manmani seijago sajakpano riksai naikele a matai rokse nok nukhung no naikini khlaiphu Rachel a matai rokno khokmani abo bo busai no ronani bagi se khogo subani matai hamale bupha Laban ni matai noksuni matai no
बुफानि नक नुखुंनि जे तंगरी रगै बुसाइनो रमासे क्लाइनाय खाबो लावन नाया बनि जे तंगरी जाकुबनो रनानि आयां लावननि बुसाजु रेचेलके लावननि जे तंमानो जाकुबनो रनानि नायखा बो वानसुगो जाकुब मानना तंमासाय बारासे मानखा नै सुबा हमाले जाकुबनि बुक्रा लावन आगियाव बोगाका तंमानि याफा नायनि रग बो लामा कररो बाय वो न बररकनो नै जों थाइसिंगो खुक टांलायखा याफा नाय ui बुस्कांनि कक सामों आबो हैजाक साइमान या सामों चुक या बाइबेलनि कक देरिनो से बरक स्रंलायवी सालायबायो बाइबेलनि कक होनखेनो शयतान बा बेलायनो सोरंगै सलरवै साथकजाक खाता शयतान बाइबेल बाय काग्या हाकसालो तंगैया तामनि हिनबा बाइबेल न बो सोरंगै आरनि जे तंमा हाइखेनो बुइनो सावै बाहायखे लामा कररो मानो आवसे बनि ना हरमा ते आवसे बनि साकथारमा बेबा हैजाक बदल रक शयतान न सुरिनाय बदल रक बाइबेल खोक टांबायो अमनो शयतान बरक न लामा कररो नानि लामा काहामको खानाय तंनाय खाबानि गेचिं शयतानबो बाइबेल न तैबि बेलायखे साइमानो बेलायखे लामा कररानि ला काहा कुक आबो शयताननि खानाय तंनाय खाबानि गेचिं तिनि मथा वो गोबांमा बरक फाइबै कक साफायबायनाय बेबा कक ननो वाइसाबाय पयतो ख्लायतानादि काहाम खे खानादि ते चेकायै खानादि ते नों बाय थांबो बाइबेल न तैबि काहाम खे साइमान माने साकथारदि आबो बायखे नों सुलै नायबै गथक जाखेसे आ कक साफायनायनि कक न खानावै नारगदि सोरंदि खानाय तंनाय खाफानि गेचिं ताबुकनि मलो गोबांमा जायाफ्रोंनाय शयताननि बरक मथा बिसिङाव हाबजाक ngै थांखा आबनि बागैजों बेलायखे सियान ओंथाय बुस्कांनि कक सामों बुस्कांनि कक सानाय रकनि कक न तैबिजों ताबक खानालायनाय आबनो हिब्रु कक बाय नायखे तानमानि एबा सकाकमानि बाक नै खलाय मानि से क्लायवाबो मैतानै बारक मानि बिसिं तैसे आबनो माख्लायनाय आबनो फाफावो मातंनाय ते आबनि बुखानो मानाय सन्नाय आबो बाहाय ते बाहाय खे तंग खानावै तंजानाय खापानि गेचिं आबो तै कक न जों इजिकिएल बिजाब रेम नैजि सानि तां नैजि सावो स्राय स्राय के सैजाक नुगो तामनि हिनबा बाबिलननि बुबाग्रा बुस्कानि कक साना बागै लामा तंनैनि गोरोंलायमा गोजारो आ लामा तंनै रकनि बखरगो बाजाखा बो कलंगा रकनो पाकखा मताय रकनो ते मताय रकनि थानि सानखा ते बुखा नायचमखा नायचमरा सैजाक नुगो बाबिलन संरकनि याफा नायबै बुस्कानि कक सानाय बो तंगो बालामनो याफा नायनिसा बरकनि फिलिस्तीन संरकनि बो तंगो आबहाय इजराइल संरकनि खे दियारि फात्रा तंगो दियारि फात्रा रक बो याफा नायनाय रक ननो सोरंगै सोरंलाय बुस्कानि कक साख्लाय लायवो बरक काइतननि आरनि कक मानलायया बरक शयताननि आरनि कक से मानलायवो ते आबनो से बरक साख्लाय लायवो काइतर बनि बरकनि थानि रायदा बक्सिंगै रेखा अमतै याफा नायजागै मानिया नायबो मानिया नै अम शयताननि सामंसे नै काइतर बरकनो सावै रेजाक बेबा देरि रकनो अमतिरक बाय हंस अंना कक गजालां बैख्या खानाय तंनाय खाबानि गेचिं थाइसिङो नांनानो साखा मथा ब्रुम ब्रुमो लामा कररनाय दियारि फात्रा
hasongjak tei kwbangma borokrokno chayafrengwi lama kororogwi kaitor bai sobrai Jesu Kristo bai swkagwi tongbaikha merano kosol keno ayang bwkha bisingo kheblena pun hai tei kesrama gegoma hai saka saka naiwi nang sinewi manglak knaidana kapani kiching belai husungde nang baithang kaham kheno kaitani kokthayokno saimanjak ana nangnai abotirokno sinewi romnani hinkhe knaidana kapani kiching beba kaitani kok saphai nairokno chekaiwi senang khnadi tei nang poito khlaidi hayakhe nang lama koronai tam hinba nang saimanya hinkhe bomo kubui bomo tatal nang saimanya khanai kiching chung asuk nok khnalaigasnai buskani pannawo chung teibo kaham kaham salaibana srunglaina teiboni hamariya saklaibana kaitor nungbai tonglasithung hambai khapani kiching belai belai ke hambai o pandana khalogui pandapaya sak jora nai tamani bagui hambai jeng kaitani kok thai tini bo kwbangma kaham kaham khnarogui srungrogui manrok laikha asuk khnamarokni bisingo tei kisisa salaiwi srunglaiwi muito khailaiwi jeng pandana mathangma bwkhak thanglaisiono jeng tini khna laikha takjak matairokno katiwi tongnani kogrok jeng khna laikha tamni hinba aborok jengno mungso bo subawi mania aborok tatal khatung mungse jengno rui mano tei rui tongo dandabaji phunuknai rokno kaitor selengjago tamni hinba abotui borok kaitorni bwsarokno lama kororui khibio imangni kok hwnui tatal sawi sikri sokro khlaiwi borokno lama koronai kaitor naijagui manya tamni hinba abotui borokni jari kaitorni bwsarok piring poroi wngbaikha tei dolnai kaham kwrui teiphang kaham kwrui ni bagui kaitorni bwsarok kwmabaikha hnui kaitor tinini srunglaimung pandani bisingtui jengno sawi tongo phari o kok thairokni bagui jeng tabo kaitorno hambai rwlainai tei suriwi pandana mathangma bwkhak thanglaisiono surinai apa kaitor nano belai khe hambai nang chungbai tongmani bagui tei nini kok thai jengno romani bagui hambai nini kok thai khnawi jeng bwkha basao bwkha srango bwkha tongthogo apha phanmano pholao teibo jeng tori mano logui mano nini kok thai khwnakhe pandanai tonai joto nini bwsarokno nang chubadi salbrum nini kok thai manui tonani tei pholao toruk wngui manani chubadi tei borokni nok nukhungo borokni nangmarok bebak nang ojon khe jugalui rowui tongdi borokni chalairokni srungmarokno nang hamari rodi tei apha kaitor ninthani surio borokno podre pod hak beng birmani yakni phiyawi tongdi surima jisuni mungbai sana amen belai belai ke hambai khapani takhuk tei bukhuk song jotono o pandano nai tomani bagui jeng panda pairolaisinai bwskani pandao jeng haina hai malai laiphinai tini asung sithung kaitor nononi nogo jotono hamari bai khobui tonlasithung hambai Phaidi thangnai panda Sakaria diari bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimung wngkha di kaitorni borokrok khapangni kiching phaidi tinini sungmario hablaiwano tinini sungmari khe tatal khe imangni kok sanai rok saborok hwnui Sakaria remchini tangnoyo sa a chakra rok b diari rok c imang nainai rok d sagri rok khapangni kiching o sungmarini saklaimung khwnapungni damsnini bisingo no jungno a b c d bomo ongnai sahorbai jadi chini number o WhatsApp iba SMS khlaiui 8414859961 sahorpru norokni mung nikumabo si rohor khe belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hakhe nung bo kuplai ngai manwana
sini bekhawa tamo tong saideman jolima naislema naiman yangma khamrema bukharna musuma bunina sakni khlainana musuma akoro abo tirakno hibiya sak jesuk phano suridi sandi kabui hopung sapung sandi mangla Sengsarni mapainaika wansoginora nai jasidi o takura bukura paibali khaki pilli
जिसुनो आसाय फैदे ननो यासा नाफान करे याफना मंसा करे तंखाय तंगो आदि खाओ जिसुनो आसाय फैदे ननो यासा नाफान करे याफना मंसा करे नंगाचाय फैदे आंहाय सोंदालो नोंखौसा फैदे आंमानि साथिया गैनो आंनि खाथिङो नों दंफां जादे दंफाय दङ आंनि खाव जिसुनो आसाय फैदे ननो यासा नाफान करे याफना मंसा करे आसाय फैदे ननो यासा नाफान करे याफना मंसा करे बोखाबोक्साव नों आसाय फैदे आंहाय सोंदालो नोंखौसा फैदे साथिया गैनो आंनि खाथिङो नों दंफां जादे दंफां दङ आंनि खाव जिसुनो आसाय फैदे ननो यासा नाफान करे याफना मंसा करे याफना मंसा करे याफना मंसा करे Tripurina, tu masih
kapang serangga sobrai no sori de in kau kaksang mamana Ketang tangsani nengkai dano ya jadi neng hamari koplong mana neng kapang serangga sobrai no sori de in kau kaksang mamana Ketang tangsani nengkai dano ya jadi neng hamari koplong mana Bose apa, bose bojo, bose bogra, bose mutanga. Bose yapang, bose bojo, bose bogra, bose matangna. Nin mai ke plong pano. Neng leka kereng pano Kak chang mo, nung liman glan, nung bono ya chag ya kele. neng kapang serangga sobrai no sori de nin kau kaksang mamana Ketang tangsani nengkai dano ya jadi neng hamari koplong